imbagnal daw kanya ti aming kakabsat tataman ka ti adalan ti kinapudno iti suro ti ni Apo Dios iti kasta ti Holy Spirit nga agtrabaho tapno ikasta ket datayo nga dagiti tawo nga pinili ni Apo Dios ket pudno mamati da ken puti nga Kristo no dadto maket ma-misinterpret dayto nga makunada irresistible grace or efficacious grace nga makuna effectual calling nga makuna no dadto maket agbalin nga kasla nga bang pilpilitan ni Apo Dios di tao nga mamati uray no mati kahit kano di tao ti mamati. Pero tagpasa tayo, iti isaw ni Apo Dios. Tapno ikasta ket mapansin tayo, makita tayo, nga ti makuna nga irresistible grace, di parabod ni Apo Dios, ket mati talaga nga kaya nga i-resist di tao, no di ket talaga nga agtrabaho kenkwana, ag sinarono no i-regenerate ni Apo Dios, ipasngay ni Apo Dios, iti pamilya ni Apo Dios, mamati nga mamati di ay ken ni Apo Dios. Iti simple na laeng ni Apo Dios ang trabaho tapno iti kasta ket di pinili na mamati talaga kenkwana. Di pag tinudingan na nga dan tibiyag nga kanayon mamati kenkwana nga saan nga inkapilitan, saan nga mapilpilit. No di ket gaputa anak ni Apo Dios nga rod rumwar kenkwana ti pamati ta ited met laeng ni Apo Dios kenkwana. Iti John chapter 6 verse 37. Umayto kanyak dagiti amin nga inted ni Amak. Ket ti umay kanyak jakto pagtalawen. So iti simple kunan ni Kristo di mapangkekwana talaga nga di ay inted ni Apo Dios kenpana. Verse 38. Tabi bimabaak manipud langit tapno aramidek ti pagayatan tinangibaon kanyak saan at ti pagayatak. Ket pagayatan tinangibaon kanyak nga awan ti mapukaw ko uray maysa kadagiti amin nga ited na kanyak. No diket pagungarek to amin ida intun mauding aldaw. Verse 40. Tabagayatan ni Amak nga amin ang makakita ken mamati iti anak at dabiyag na ngagnanayon. Ket pagungarek to ida intun maudi nga aldaw. So itiniti may pakita launay nga ni Apo Dios agtrabaho tapno iti kasta mapan kani Apo tiyong Kristo mamati kani Apo tiyong Kristo di tao saan nga kusa di tao nga mapan nga mamati no diket ni Apo Dios mismo God the Father yag trabaho tapno kasta mamati kani Apo tiyong Kristo. Verse 44 iti John chapter 6 manana awan ti makaumay kanyak no saan nga alukuyan ti Ama anang ibaon kanyak ket pagungarek to intun maudi nga aldaw. So ipakita ito nga di mapan kani Apo tiyong Kristo when taalukuyan ti Dios Ama. Awan ti makapan kenkwana iti sarsalina no diket alukuyan ti Dios Ama tapno mapan kani Kristo. Ulit ito basahin. Awan ti makaumay kanyak no saan nga lukuyan ti Ama anang ibaon kanyak ket pagungarek to intun maudi nga aldaw. Chapter 10 verse 16 kunana. At dapay dagiti karnero nga awan ditoy pagapunan. Masapol nga yapon kumet ida. Ipangagdanto titimek ko ket agbalindanto may sa nga arban nga aywanan ti may sa apastor. So dito yung naglakawag nunay, makita tayo launay. Nga di tao, di karnero ni Apo Dios, ipangagnanto titimek ni Kristo. Numangig na di naimbag nga damag may kasabakin kwa na kusa di ay agrespond kasi ni Apo Dios di Holy Spirit agtrabaho ken kwa na. Iti John chapter 3 ket nalawag na ilawlawag na ngano agtrabaho di Holy Spirit may pas nga iti pamilya ni Apo Dios numangig na di gospel tagtrabaho di Holy Spirit numangig na di ay talaga nga effect nga dagos kanya na kasi adda di Holy Spirit nga agtrabaho ken kwa na. Ngarod, di ko natin iti dati about iti panagtrabaho ni Apo Dios para iti panakaisalakan ket agkuyog launay ngano in-regenerate ni Apo Dios mamati nga mamati diay. Saan nga umununa nga mamati tapno i-regenerate ni Apo Dios no diket mamati when ta in-regenerate ni Apo Dios. Malagip ko pa lang idi may sa nga maki-discuss about dito. I-side na ket kunana no anak ni Apo Dios anak naklata iti awan inggana agsangit isuna or maipakita
kanya na nga isunakat may nga nabiyag kasi adda ti akin anak ken kuana. So iti simple laeng di panamati tayo ket respond diay ijay mismo inaramid ni Apo Dios kanya tayo. Syempre, madi tayo kaya nga mi-emphasize sa dino nga part exactly ti pakapasamakan na tani Apo Dios laing mga ramid itigas jay. Ngem iti daytoy di nabasa tayo saan tayo nga kaya nga ipanti sarili tayo kani Apo Dios no diket ni Apo Dios mismo ti mangpas nga kanya tayo iti pamilyana nga rod no ipasngay na tayo iti pamilyana iti namet lang pamati tayo tapno iti kastag talek tayo laeng kinapu tayo nga Hesus Kristo nagimbag ni Apo Dios ti makuna nga parabot ni Apo Dios awan ti kapada na nagimbag launay inted ni Apo Dios di pa nakaisalakan akas libre no makuna nga parabor awan talaga ti bayad na inted ni Apo Dios tapno kasta marik na tayo talaga nga adda tayo iti pamilya ni Apo Dios ngaron ti makuna nga irresistible grace nga makuna saan tayo nga maidenay ti kinapudno na iti saw ni Apo Dios pudno launay ti Holy Spirit nagtrabaho tapno kasta mi pas nga iti pamilya ni Apo Dios awan ti iti saw ni Apo Dios entirely saw ni Apo Dios di ti discuss na talaga isuro na nga ti Holy Spirit agtrabaho tapno kasta mamati tayo kini Apo Dios saan kiti nga mabaliktad nga mamati tayo isong agtrabaho di Holy Spirit saan mabalin kasi no dikat mamati tayo when kaya nag-agtrabaho ti Holy Spirit kanya tayo ted na kanya tayo ti pamati in reborn na tayo ti pamilya ni Apo Dios in regenerate na tayo ang kapuna nga mamati tayo agkuyog diay saan manin nga mabalin nga mamati isuna nga saan nga in-regenerate ni Apo Dios saan manin nga mabalin nga i-regenerate ni Apo Dios ni Mesa ket saan nga mamati agkuyog diay nga talaga no na regenerate mamati diay okay pudno launay isuro ti saw ni Apo Dios ti irresistible grace saan nga may libag ti kinapudno na aron madayon ni Apo Dios